October 8, 2025, Wednesday. Ang malakas na kulay. Una, pula. Lahat ng mga pula na yellow legs at white legs. Pangalawa, malatuba. Pangatlo, alimbuyugin. Pang-apat, lambuhon or dark gray. Panglima, pumpkin. Pang-anim, abuhin. Pang-pito, talisayin. Pang-walo, balaw or dum. Pang-siyam, bakiki. Pang-sampu, brassback. Ang mahinang kulay ay una, bangkas or sinibalang. Pangalawa, puti. Pangatlo, binabai. Pang-apat, ispanggol. Panglima, kanawayon. Pang-anim, kabilyada or gold. Pang-pito, chocolate. At ang pang-walo, pula. Lahat ng mga pula ng mga dark legs. Feather top scorer. Una, pula. Lahat ng mga pula na yellow legs at white legs. 20. Malatuba. 20. Alimbuyugin. 18. Lambuhon or dark gray. 18. Pumpkin. 17. Abuhin. 16. Talisayin. 14. Balaw or dum. 14. Bakiki. 13. Brassback. 10. Bangkas or sinibalang. 0. Puti. 2. Binabai. 2. Spangle. 5. Kanawayon. 5. Kabilyada or gold. 6. Chocolate. 6. Pula. Lahat ng mga pula ng mga dark legs. 8. Legs top scorer. Yellow legs. 12. White legs. 12. Blue legs. 10. Green legs. 0. Black legs. 3. At maraming salamat po.